أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله. والصلاة والسلام على رسول الله. Къаси моцӀ кквеялъул хабар бугелъул, ракӀалде щвезабизе бокьун буго аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, кӀочон толеб бугеб яги кӀвар гьечӀого толеб бугеб суннаталъул. Аварагасул, гӀалайгьиссалату вассалам, суннат букӀана моцӀ ккураб мехалъ моцӀ кквеялъул кӀиго ракагӀатаб как бай. Гьелъие гӀужги байбихьула моцӀ кквезе байбихьиялдалъун, гьелъул гӀужги лъугӀула моцӀ тӀолго тӀубанго биччантеялдалъун яги моцӀ ккун бугеб хӀалалъ бакъ бакиялдалъун. Гьеб как балеб къагӀида буго гьадинаб: дица ният гьабуна моцӀ кквеялъул кӀиго ракагӀатаб суннатаб как базе тӀобитӀун ТӀадегӀанав Аллагьасе гӀоло. Гьелъие бала гӀадатияб кӀиго ракагӀат. Бугеб батӀалъи буго: цо ракагӀаталъулъ цӀалула кӀиго нухалъ алхӀам, гьабула кӀиго нухалъ рукугӀ. Ай, алхӀамги цӀалун, суратги цӀалун уна рукугӀалде, «СамигӀаллагьу лиман хӀамидагь» абун ворхула эхеде, суждаялде инчӀого нахъеги цӀалула алхӀам, цӀалула сурат, гьабула кӀиабилебги рукугӀ. Цинги хаду гьабула гӀадатияб къагӀидаялъ. КӀиабилеб ракагӀаталъулъги гьабула гьединго. АлхӀамги цӀалун, суратги цӀалун уна рукугӀалде, «СамигӀаллагьу лиман хӀамида» абун эхеде ворхун, суждаялде инчӀого, нахъеги цӀалула алхӀам, цӀалула сурат, гьабула кӀиабилебги рукугӀ. Гьелдаса хаду гьабула гӀадатияб къагӀидаялъ, цинги саламги кьола. Гьаб рехсараб къагӀида, цинги дида лъаларин, дун гьеб как балаго гьедин къосун ккелин, виххун ккелин, яги дун кӀухӀаллъилин абун ракӀалде ккарав чияс гӀадатияб кӀиго ракагӀат банги, гьеб аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, суннат тӀубазе рекъараб буго. Рес букӀун тун гьаб моцӀ кквеялъул как жамагӀаталда базеги буго суннатаб, моцӀ кквеялъул какилъ алхӀамги суратги рагӀун цӀалула, как дуцаго балеб бугонаниги, яги жамагӀаталда балеб бугони имамасги. Аллагьас кумек гьабеги гьаб суннат тӀубазе, Аллагьас къабулги гьабеги. Ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи ва баракатугь.